Anhte group kaw lawm ai, tsawra hkungga ai kanu kawa rai nna me, ramma ni mung lawm na re, dai majaw kanu kawa kanau sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let e, Karai Kasang e hpan tawn da nhtoi nnan de bai du dep hkap shajang na sai ngu nna kam let shawng nnan e shakram ai. Rai nme, anhte aten hta hkan nna me, rau ang ai manu ai majaw ngu hku nna sa, aten kashun ra, dai ni kaga ten hkan e mungga n lu bang ai ten, n mai bang ai ten nga na ya dahpawt, ngai hpe shatsam tawn ai nhtoi n rai tim, Karai Kasang a mungga hpe rau bai naw chyawm madat ga, ngu nna ga saw dat ai ga re. Shangai wa ma gaw shinggan du ai hte rau hkrap ai, hpa majaw hkrap a ta? Chyu lu mayu nna me hkrap ai. Dai hte maren, anhte mung wenyi hta shangai ai ngu ai, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw galaw da ya ai nye matu re, ngai nan hkam la ra ai, dai ni si hkrung si htan nga rai sa ra re, rai tim, mara nan n chye Madu Yesu Hkristu kau malai hkungga tai nna, nye matu hka wa kau ya sai, ngu nna, Yesu e hkye madu ngu nna myit mu myit hku hkap la kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, dai ni aten ahkying ni grai grai rai na me e, n shawp n kap ai rai wa magang, anhte hpe Karai Kasang gaw grau nna chyeju shakawn rai na matu, anhte hpe lam madun taw nga. Dan re nga gaw, ya dahpawt mung, anhte Karai a kasha ni rau bai hkrum ai, mungga ga baw gaw, na kyepdin raw u, ngu ai, ndai gaw, Mawshe wa shi kasa wa na sagu ram nga ahkying aten ladaw, shi a sagu ni pyi n kam sha nna, kawan ngam tawn da sumwum kaw na me Karai Kasang a lamu kasa, kalang lata lamu kasa hkrang hku nna dai kaw swa shaga ai shaloi na mabyin re. Ndai hpe dahpawt anhte ga baw tawn na me rau n-gun chyawm la ga, ngu nna ga saw mayu ai. Rai nme, anhte mungga ma naw madat yu ga, shaloi Karai Kasang gaw, nanhte hkum shit nit, na a kyepdin raw kau u, nang kabye ai ga gaw chyoi pra ai shara rai nga ai. Sumwum hkru nna Mawshe mau ai. Kaning rai nna me hkru ai zawn gaw rai, sumwum gaw bai n krawp ma wa, mau nna sit sa wa ahkying aten ladaw hta, dai sumwum kaw na me, dai ni nsen pru wa na, nanhte hkum shit sa, dai nang kabye ai lamu ga gaw, grai nan san seng. Mawshe wa hpe Karai Kasang jai lang mayu nna, shi sagu ni pa n kam sha na me e, galawk na me, ngam tawn kau ai shara kaw na Karai Kasang jai lang ai nsen, shi e jai lang mayu ai nsen pru wa. Rai nme, lam mi hku na mung, dai ni anhte Adam Ewa kaw na yu hkrat wa matu mara, Karai Kasang a man e hpa nan n rai mat ai, nga rai hte ging dan mat ai, jai n mai mat ai, ning re ni hpe dai ni Karai Kasang tsawra na kasha hpe dat ya nna, Karai Kasang hte bai matut mahkai na hkawhkang hkam la shangun mayu ai lam hpe, jai lang n mai ai, dai ni sumwum kaw na me shaga ai zawn, dai ni nang ngai mung jai lang n mai mat ai, nga rai hte ging dan mat ai ni hpe, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye la lam, dai ni mungga hku nna anhte hpe shaga taw ai ahkying aten ladaw gaw, galoi mung anhte matu shaman chyeju kaba hkrai re ngu na me la ga ngu na ga saw mayu ai re. Nu wa ni, anhte kyepdin nga sa i nga jang, Chyum laika mungga hta grai grai gaw lawm ai. Rai gaw, masing la hpa gaw, dai ni, ndai Karai Kasang e lata la Israela masha ni, mayam prat kaw na lawt wa ahkying aten ladaw, rai gaw, shanhte Hkanan de, ndai nawng hkyeng rap lu ai kaw na Hkanan de sa wa na, dingtawk hku na me, dingtawk lam 11 ya sha re, rai timung, 40 ya hkawm ai. Rai gaw, hpa nge 40 ya n rai sa, 40 ning bai rai mat ra, hpa majaw, kyin yu shang yu ai marai 12 kaw na marai 10 gaw, anhte gaw ndai galaw lu galaw sha na nga pra taw nga ni tang ai bawk n re. Ndai ni gaw shanhte gaw sha lawa zawn re hte re, hkrit hpa re. Dai ten hta shawa masha ni grai myit daw mat ai, rai tim, Yawshu hte Kalep mare lahkawng gaw n re, Karai anhte a sha hpa, lagan ntsi 50 ing ai lu ai mungdan gaw, moi anhte kaji kawa, Abraham a prat kaw na me shaman da ya re, nga na mare lahkawng, masha n law ai, mashan hkawng sha, tsun ai hpe mare 10, tsun ai hpe ka-up nna, Israela masha ni matut na bai hkawm ai, dai ten hta Karai Kasang gaw, nhtoi laning mi hpe laning mi, laning mi di nna, Karai Kasang dai ram shagrau tawn ai hpe shanhte gaw, sha lawa ni ram a law, ngu na mare 10 wa mu re shara hta Karai Kasang matut na me e hti yu yang e, dai hpe laning mi hpe laning mi di nna, shaning, 4 shaning nam kaw tau yin ai. Rai gaw, ning re tau yin ai ten hta, mauhpa gaw hpa baw re ta nga sa i nga jang, kyepdin sumri n di ai. Dai ni anhte gaw, nang ngai di ai gaw, jahkring mi jang di mat wa, bai mari galai la ra. Rai timung, Karai Kasang a masing kata, Karai Kasang e shadin tawn ai kyepdin gaw, 40 ning hte nam kaw tau, kaga mi n di ai ngu hpe mu mada. Rai gaw, kanu kawa ni ndai kyepdin gaw kaning, gara kaw na hpa nga ta? Moi, Adam Ewa san poi hkrat ai ngu ai Karai Kasang e jep ai tara langai mi, ndai sun kang na kaja n kaja chye ginhka ai hpu na asi hpe gumsha sha jang teng sha si na, ndai gaw Satan wa bungli shang galaw kau dat ai kaw na me, shan lahkawng ndai hpe sha ai kaw nna, Karai Kasang hte hka mat ai wenyi daw, galaw lu galaw sha na mi nga pra taw nga tim, shangai shaprat sa wa mahkra gaw nga rai de ging dan mat wa. Dai gaw Karai Kasang dagam lala jaw ai. Adam wa hpe, nang nta madu re, nang woi awn ai wa re, nanhte ngai hkungran nna Eden sum kaw shara jahkrat matsun tawn ai. Rai yang gaw, ya gaw na gaw, bungli galaw sha ra, dai bungli galaw sha ten hta lahtan kaw na le lagaw lahpan hkrat hkra, dai ni salat pru yang hte hkru na madai. Ewa hpe bai tsun ai mung, nang gaw shangai shaprat na matu nang hpe shagrau tawn ai re, dai kashu kasha shangai shaprat sa wa ahkying aten ladaw hta, nachying shinggyim hkum machyi u, ngu na me tsun ai. Rai nna, lapu hpe gaw, aga gaw gumrawt hkawm, lu hpa n chye sha jang, ga nhpu amawp sha, nhkun kata rawng, ngu na me dagam dara jaw kau dat ai. Lamu ga hpe rai sa i nga jang e gaw, grai hkrak ai, grai manu dik ai, Karai Kasang hpan da ai Eden sun na lamu ga, dai hpe gaw ju tu nna, shinggyim masha ni kabye hkawm jang, dai ni, n pyaw mu ga, n manu mu ga, ngu na me ju shatut ya. Dai majaw ju shatut ya majaw, dai ni kyepdin ngu ra wa lam, ndai kaw na hpang ai re ngu hpe mu mada re. Rai gaw, kanu kawa ni matut na me dai ni, Israela masha ni hta gaw, arai lama ma hpe e shaw la na, hkrang la na, la na me e, ngai hte ngai htawt ap hkat ai ahkying aten ladaw hta mung, ndai kyepdin hpe lang ai. Ndai gaw, anhte Ruhta laika daw kaba 4 kaji 89, 10 ndai hpe matut manet hti yu yang, shanhte Israela ni a htung nga ai gaw, dai hku nna, shanhte hku nna me htawt ap hkat yang, na me lata la yang, shagrin la lu na matu kyepdin raw na maw, nga nna tsun ai. Ndai gaw, Ruhta wa hte seng ai lam hta yu ai shaloi, ndai hkai shanhte Betlehem kaw na me e Moba mungdan de, lapu naw ai mungdan maga de, nang Betlehem kaw lusha nga mat wa na me hku hku wa majaw, shanu wa ni, Elimelek, na me Naomi, Mahalon, Kilion, anhte Kilion ngu gaw, Jinghpaw gaw Malon ngu da nga, ndai ni rawt mat wa. Wora kaw du ai ten hta e kadun daw, rai gaw dinghku hta wa shang ai. Rai gaw hpang e nang de Betlehem de lusha bai manu mana ngai sai nga na na, wa na hkyen ai ten hta, nta madu wa n lawm masai. Kasha yan n lawm masai, kanam yan nga. Rai gaw kanam jan ngu na ma, kama madu jan ngu na Orpa gaw, dai ni shi hku na gaw, shanhte mungdaw mungdan de he nga nan sana nga. Rai gaw ndai Ruhta rai sa i nga jang, kamoi Naomi gaw, nang dung yang dung, rawt yang rawt, nang nawku ai Yehowa Karai Kasang hpe, dai ni noi na me nang hte rai na nngai, nga na hkan wa ai rai nga. Ndai zawn e na hkan wa ten hta e, dai ni kadun daw, Boa wa, hkawn na gaw mam dan la ngut ai hpa man, mam dingkyeng hkrat taw ai. Shanhte htung hta dai hku na aya hkak re ni, mam dai dingkyeng hta na me sha na matu shanhte galaw da ai tara nga dai majaw gaw, ndai ten gaw, Ruhta gaw dai hkan hta ai, hkan hta re ten hta, Dai ni kadun daw Moba hte, Moa wa hte, anhte Jinghpaw gaw Moa wa hte, Bua wa hte law, ndai hte hkrum lu na matu rai gaw, shanhte san tawn da kanu kawa salang ni shaga taw nga, ndai Yamyek tsun ai daw kaba 4 kaw yu ai ten hta, shanhte chyinghka kaw e shaga taw gaw hpa baw re ai ta? Rai gaw, ndai shanhte htung hta gaw n nga mat wa ai ni hpe, a matu mara hpe bai hta na matu nga sai nga jang e, shaw la ra, lata la ra, nanhte ngang salang ni hku nang gaw, kai ndai nta masha ni e, dai ni kaga mi ndai kanam hpe hta na kaga n nga ai. Dai majaw nang ndai hpe nang lata hkrang la u, shaw la u, ngu na me shagrin da ga, ngu na kyepdin ap ai rai malu ai. Dai kaw na hpang ai rai nga, dai kaw na kaja wa shi mung hpang ai Ruhta hte mayaw htinggaw de na, shi de matu mara kaw na, dai hpawt nang hpe ngai hpe hkye ai. Dai ni nawku hpung e a baw tai ai, gara kaw mi nga nga, gara bungli mi galaw na mi nga nga, madu i hte seng ai matu mara mahkra gaw, ndai Bua hte Ruhta kaw na me ban hte ban ai na yu hkrat wa ai, kashu kasha matu mara ni re ai. Rai gaw, kanu wa ni, ya dai hpawt anhte rau chyawm gun la ga, ngu hte seng na, dai maga de matut na bai n-gun jaw mayu ai. Rai gaw, Mawshe wa hpe, dai ni sumwum kaw na me wan hkru n krawp ai ga shaga wa, na kyepdin law, dai lamu ga de grai san seng ai nga. Rai jang e gaw, dai ni anhte wudang de bai nhtang yin yu ga. Rai gaw, ndai wudang de seng na masha hpe sat ai gaw, kadai ni hpang a ta nga jang, ya majan byin taw nga Iran, moi Chyum laika ga gaw Periti ngu ai re. Rai gaw, ya gaw yawng mungkan kaw chye na hkrang nga sai nga jang e, Pasha ngu na mung moi, lai wa sai ten hta shaga lai wa. Rai gaw, Nebukadneza wa mu ai yup mang baw daw ja, sinda hte lata gaw, dai ni gumhpraw ngu, ndai Pasha ni re. Pasha ni mungkan e up lai wa. Rai gaw, ndai ni gaw masha sat ai ten hta, ga kaw shatsap na me n sat ai sha, wudang kaw galaw rai na sat hpang ai rai ma ai. Hpa majaw anhte wudang kaw galaw ta? Jen tawn ai ten hta ga de dawng mi jahka tawn ai, hpa majaw lamu ga hte Karai Kasang e hpan da grai san seng ai. Ndai kaw sat hkrum ai wa, mara lu na sat hkrum ai wa gaw, dai ni lamu ga ndai san seng ai hpe kabye n ging ai, ngu ai hku nna, shanhte hkam la na me, dai ni wudang kaw, dai hku jen sat ai ten hta, lamu ga hte dawng mi shanhte jahka na jen sat ai, rai malu ai. Dai majaw shanhte hku nna gaw lamu ga grai san seng ai. Dai majaw ya mung ndai shara kaw, sum-up kaw nna, rai gaw, Chyum laika hta Yehowa Karai Kasang a lamu kasa ngu na ka tawn ai kanu wa ni. Rai gaw, ga shaka dingsa aten hta Israela masha ni Meshia hpe la ai, ban hte ban la ai ahkying aten ladaw hta, Madu Yesu gaw Karai Kasang a lamu kasa ngu ga baw hte sa madi madun ai lam shara manga kru sanit lawm taw nga. Rai gaw, atu ma langai mi gaw, Yaku hte gamu hkat ai mung, Madu Yesu Hkristu lamu kasa hkrang hku nna, masha hkrang hku nna sa gamu ai. Rai nna me, Karai Kasang a masha magam gun wa Balaam wa, Balak wa shangun nna gumhpraw manu mana shi e jaw nna me shangun ai ten hta, Balaam shi galem kajawn ai lawze wa, masum lang ahpat dat yang, jahtum ai ga shaga wa, nang ngai a masum lang kayat wa n ni dai, kaga ten hta nga, nang ngai n kayat ndai nga. Rai yang e yu dat yang, myi hpaw wa gaw lamu kasa langai mi, baw ntsa kaw nhtu lalam maka na tsap taw nga hpe, Balaam wa mu re kaw na mung, Yehowa Karai Kasang a lamu kasa ngu na Chyum laika kaw ndai hku tsun tawn ai. Dai majaw moi, Adam Ewa shut ai kaw na me Madu Yesu Hkristu gaw lam amyu myu hku na sa wa na re ai ngu ga baw kata kaw ndai hku na me, Yehowa Karai Kasang a lamu kasa ngu na me shi wa, rai ngung ya mung, sum-up kaw na, shi sagu Mawshe wa shi katsa wa na sagu wa re ai, shi sagu pyi n kamsham na ngam tawn da ai, galawk ngam tawn da kaw na Karai Kasang shi e shaga jai lang ai lam re. Rai gaw, dai ni anhte asak hkrun lam mung, tsun ga nga jang, wenyi lam hta hka mat ai, jai lang n mai mat ai, Hkristu a marang e masha nnan tai rai ga ai ngu hpe, ndai shara hta madi madun ai. Dan rai nga gaw, Madu Karai Kasang a lamu kasa wa hkum sit, na kyepdin raw, dai lamu ga san seng ai, nga nna Mawshe wa hpe jai lang nna, shiga ai gaw, Israela masha ni madai ai ngai kaw du ai, dai majaw shi e shanhte hpe sa woi u, nga jang, Mawshe wa kalang na ga htan e, Madu e, ngai ga shaga mung grai grai yak ai, ga mung grai gawng ngwi re ai wa rai nngai, nga na me tsun ai ahkying aten ladaw hta, dai ni Karai Kasang gaw, dai nang hprawng kau da ten nna, hkawhkam wa n nga sai, ya hkrit n rat tsang n rat sai, na lata gaw hpa baw nga a ta? Ngai nang hpe nnan shaga jai ten hta, nang hpe ngai Karai Kasang, ngai re ai, ngai ngu wa ngai re ngu hpe madi madun ai. Dum na re ai, sumdoi hpe kabye, kabai dat du ngu yang lapu byin, bai hta la yang sumdoi. Rai nna me lata hpe nang lahpa npu de bang dat u, shaw dat yang manggang, bai bang u, nga yang mi na hkrak, nang dai loi grai mau ai, dai majaw dai Karai Kasang Yehowa ngai re ai, dai majaw ya, dai sumdoi hpai matut nna Israela masha ni hpe sa woi u, ngu nna matsun ai kata kaw, dai ni sa woi nna, dai ni du hkra, Madu Yesu Hkristu hpe shingyip shingna madun let e, Mawshe wa mungga hta asak hkrun lam anhte hpe gaw gap la shangun ai. Mawshe wa kaga maigan num hte dinghku shang ai zawn, dai ni anhte hpe hkye la Madu Yesu Hkristu gaw Yaku a kasha, Yuda matu mara kaw na sa, Karai Kasang a amyu ni gaw Israela ni, anhte gaw maigan amyu ni. Rai gaw, dai ni chyeju hte Yuda amyu Karai, shi hte, Karai hte seng ai amyu ni lap 30 hte du hkya kau dat ai, si hkam mat wa, bai makoi mayang hkam na hkrung rawt ai, dai hkrung rawt ai kabu gara shiga hpe nang ngai hkap la na, anhte maigan amyu ni Karai Kasang a kasha tai re hkawhkam lu la taw ni rai taw nga. Dai majaw gaw, ging ai dan ai hku nna anhte lu la ni n re, ning re daw ni, Karai Kasang a chyeju hpe anhte hkam la ni re ai majaw, ya tahpawt hpang jahtum maga hku nna me, dai ni anhte jai lang n mai mat ai ni, Yesu a wudang a marang e, Yesu e hkap la kamsham ai a marang e, shi a kasha tai rai gaw, dai ni anhte Hkristan asak hkrung ai hkrun lam hta, Mawshe wa gaw maigan amyu num la ai, dai ni Madu Yesu Hkristu mung, dai ni anhte maigan amyu masha ni e num nnan shatai nna, gade na sai hpe sa woi la na, shalun la na, ganghkau gaw anhte Karai Kasang a magam gaw jai lang hkam ai madang hku nna, janmau manga nga ai gaw, ging ai dan ai hkap shagrau na, ngu ai ga sadi gaw, manu mana ahkying aten ni grau grau nna ni mat wa sai. Dan e majaw kanu kwa ni, dai ni mungkan ga ntsa gaw, n tara hpan hpan mung grai law, ya de gaw, hpa baw mying pru a ta nga jang, Monday gaw woi masum, Sunday masum hpe atsawm di sharin ya nna, nta kata hkan e, tai nta kata hkan e, rai hkan lagu, rai shangun taw nga mau hpa, rai na ya hkawng sum ya, rai ngan ai na lai ntsa gaw, mying kaba gaw, paren, labu kaba, langai mi abaw ha mi dap rai na me, dai ni, set le kau ai maren, mying lawm ai, dai wa yu nga ahkying aten, mu nga ahkying aten ladaw hta, rai ngan ai na me, htaw hka hku de lung mat wa ni lawm ai. Dan e ngang gaw, hpa gaw hpa, anhte hpe kumla ni grai grai madi, mu yu ai mu, n na yu ai na re prat ahkying aten ladaw, rai taw nga re majaw, dai ni kanu kwa ni, dai ni kyepdin ngu gaw hpa baw hpe madi madun a ta nga jang, dai ni nang hpe ngai hpe asai ashan hpe manu n shan dat nna, manu mana dai hpe noi na me sak hkrung ai lam hpe madi madun ai. Rai gaw, Karai Kasang a kasha gaw tai sai. Rai yang e gaw, anhte gaw matut na Hkristan sak hkrung ai hkrun lam hta, dai ni shalun la aten rai n du dingsa gaw, galoi du hkra, nang ramma wa, nang kanu kawa wa, ngai magam gun wa, Karai Kasang a magam lam hta dep ai hkap ai hku nna anhte shaman chyeju la taw ai ahkying aten ladaw gaw, grau grau na me ai gyip mat wa re gaw, ndai kyepdin raw ngu gaw, nang asai ashan a ra sharawng ai lam hpe wudang gaw arep sat rai na, wenyi a manaw dingsawt hte nang hkawm ra sa ra ngu hpe, Karai Kasang Mawshe wa hpe lamu ga san sai nngai. Kyepdin raw ngu na me dai gaw shaga la na jai lang ngai lam hpe mu mada shaloi, dai ni anhte mung yup rat wa kaw nna, Karai Kasang hte n shaga sha shinggan de pru wa jang, shani tup, ayak ahkak san ai n-gup kaw na mung, manu maku nga kaw na gaw, Karai a kasha rai nngai gaw nga, rai timung, Karai hte n seng ai hku nna, pru wa, shaga wa, tsun wa re lam hpe anhte myit dum ga. Dai majaw, sanpoi hkrat ai Hkristan asak hkrun lam hta nga rai sa n ra, Yesu e lu jang, shalun la gaw lawm, janmau ni shagrau hkam nna, rai timung, anhte hpa baw sanpoi hkrat a ta? Zadi ngu ai myin hku shakap nna, Zadi ngu ai ndai hte grai ra sharawng ai hku asak hkrung jang, na matu nye matu, kani Karai Kasang jaw ya mayu shaman chyeju mung n mai n lu hkam la, htaw anhte shagrau ai ten hta e, dai ni maga mi de ja gumhpraw nlung seng, maga mi de dai ni hpun naw nam, awan hte nat na me jep ai ten, nang mahkra maga na gaw, dai ni hpa baw re ta nga sai nga jang e, ja ngu gaw makam, gumhpraw ngu gaw Yesu hpe myit mada let, lungseng ngu gaw tsawra myit hte nawku hpung kata kaw shanglawm kanawn mazum rai na hpe e, ra sharawng ai la na shanip hpring na, ndai maga de nga sai nga jang, hpun naw nam yi hku rai gaw, hpa galaw gaw galaw ai sawn ai na magam gaw apu shi n nga. Nambat lahkawng na wa gaw naw nam wa rai sa i nga jang e gaw, dai ni tinang hta mying kaba mayu, tinang hta jai hkam mayu rai na me magam gaw tsap. Jahtum na yi hku gaw, n sen ai myit rai gaw rai na i, ntsa gaw du yang kumhpa gaw lu na i, nga kaw na hkawt, mungga htawn tim myi man tau na htawn re la ni mahkra gaw, wan hte mahkra nat shamat na, janmau shagrau n lu hkam la na re ngu hpe, anhte Roma 3 kaw matut manoi hti yang, ndai lam ni lawm ai, dai majaw, nang ngai hkyen la ra ai lam, kyepdin raw ga, Zadi hpe, nang gade kyepdin din ta, ja gumhpraw lu dik na Karai Kasang hte san ai hku na asak hkrung taw nga i, dai na sa i nga jang e, dai ni n tara ai, kyang lailen n tara ai asak hkrun lam hta tsap nna, ga lu ga sha re kaw na hkawt, nu ma lam dinghku de kaw na hkawt Karai Kasang n shara sharawng ai hku na asak hkrung nga i, hpaji grai chye nna, dai ni hpaji kaw hkan mat wa i, arawng aya lu na, arawng aya kaw hkan mat wa i ngu kaw na hkawt, na din ai kyepdin, ngai din ai kyepdin nga, ndai hpe dai ni Karai Kasang gaw sum-up kaw na me Mawshe hpe raw dai grai san seng ai ngu lamu ga re ai ngu hpe, sharin shaga zawn anhte hpe mung, dai lam ni dapawt myit dum shangun ai, ngu na n-gun jaw let, rau chyawm hkam la ga, ngu na hpungdim tawn ai, Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Jahpawt malap hta mungga hte sakse ga n-gun jaw ai sara kaba hte yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na hkum htum ai shaman chyeju hkam la u ga law. Amen.